Poď. Otvor tú ruku a dopredu. Poďme, 1. 2, poďme na backhand ruky. 3 dopredu, pozor na to. Z kolien, hop. A skúška. Poď. Poďme, 1, veľký náprah, ruka dopredu. Výborné, poď na backhand, ruky hrajú. Teď. 3, napravuj si. Hop. Oj, škoda to. Pozor na tie nízke lopty veru. A poď pekne dohora, jo? Už nechodíš dopredu, ale dohora na tým. Poďme, 1. Poď, Vojtaki. 2, na backhand, z kolien, ten forehand. Dopredu, pod nadlac sa na citom. Poď! A ideš, hop. Jo. První nešti. 1. Ešte 1, veru. Do spodu ruka a na rameno. Výborný. Pod na backhand ruky hrajú. Hop. Pozor na to. Teď. Výborný. Ten bol super. Ešte 1. Tlaču dopredu. Dobre, len dopredu. Krásna, tréne. Každý ešte séria. Poďme 1. Do spodu ruka. Teď. Dvíhaj s tým forehandom. 2. 3 dopredu. Rýchli na citom. Teď. A volej, škoda. A volej. To je ono. Jo. Veru ti to teraz ukážem. Sleduj si. 1. Do spod ruka. To je ono. 2. Na backhand ruky. Teď. Výborná. 3. Nahrávka. Na citom. Teď. A volej. A volej. Hop. Prejdi. Tak to je dlhé, ale ty sa mal pohral ten za citom. Ja nemám. Čo nemáš? Ty? Poď do nej. Poď veru. Krásny. A polož ho tam. To bol ťažký štýl. Polož ho tam. Hop. Nemôžeš hrať tak, ale dopredu. Jo? Ja keby chceš oprať tomu myčku, jak doletí, tak dopredu. Hop, 1. Poď Vojtaki. Vieš, vidíš, to je 1 nohy forehand. 2. A volej, hop. Ne dole, dopredu, ešte si ďaleko od toho. Poď veru, 1 do spodu ruka. Dobre, 2, pod nácitom. 5. A volej. Super. 1, do spodu ruka. 5. 2, pod dopredu, nácitom hraj. 5. A volej. Super. Verča. Dole náprah, na rameno. Výborná. Nácitom. 5. Výborná. A volej. Pardon, ešte 1. Hop. Oproti, neboj sa ísť oproti. A nie je ten tvoj držanie, jo? Nezabúdaj na to. To je kontinentálne, to je stred. 2, pod dopredu. 5. V pohode. Super. Len ho tam polož. Poď veru. 5. Dobre, viac ho záver. 2. Náprah. 5. Výborný. A polož tebole. Super. 1. Do spodu ruka. 5. Jo. 5. Dobre. Volej. To je par excellence. Pekne. 1. Poď veru, nechaj ruku. Výborné. 2. Náprah. Na citom. 5. Už bol na zemi a volej. Dobre. Vojtaki. 1. Do spodu ruka. 5. Pozor na to, skôr si náprahuj tam. Ten si roztočil. Verča, poď. Výborná. Náci tam. 5. Výborná. 2. Obiehaj si. Nadľad sa tam. 5. Dobrá, dopredu poď. 5. Dobrá. A volej. Oj. Ja to polož. Verča, 1. Dobre, obieham si. 2. Dobre, nahrávka. 5. Dobre, nevadí. Viac dopredu. A volej, super. Jo! Dobrá výmena. 1, poď Vojtaki. Dobrá, 2, obiehaj si na tlač sa vrškom. Vrškom, oproti ho na tlač. Pevný vrškom. Hop, a volej. Pekný volej, super. Veronika, 1, do spodu ruka, na rameno. Ešte 1, do spodu ruka, na rameno. Výborné, obiehaný forehand. Už teď. Ešte viac ho natlač dopredu, neboj, poďme. Hop. Výborný. Ešte 1. Tak. Poďme, 1, do spodu ruka, hop. Obiehaj si, poď do nej. 5. Dobre, nahrávka. Hop. A volej. Malo byť fajn. 1, poď veru. Ruka. Ešte
ešte jeden. Poriadne driknite ruku, poď. Ešte jeden. Na rameno. Tak, obiehaj si. Nácitom, 5. Ešte poď. 3. Hop. A volej. No, dobre.